Kalendo lero ndithu afuna ayankhule kwambiri specifically ndi Zipani Zotsutsa. Ndi tikhale pompo tiwamvere tione kuti akufuna nene kuti chani. Malawian cameras. Uthenga opita ku zipani zonse zotsutsa muno Malawi. Uwu ndi uthenga wa ulere, zili ndinu muutenge kapena musautenge, koma ndikupangira kuti pamawa izakhale reference point yondikumbukira kuti ndidanena. Palibe munthu amene amapita standard 2 asanakhonze standard 1. Palibe munthu amapita form 4 asanakhonze form 3. Ndi chifukwa chake kumakhala mayeso. Izi akunena ameki wamkulu wa meki kunena kuti azaganizira masiku ena oti awonjezere poganizira ndi madandaulo anu amene mwadandaula inu ngati Zipani Zotsutsa kuti kalembera wa mu phase 1 sanayende bwino, nde akuti avomera kuti sanayende bwino ndipo azaganizirako kuti azachita extend kapena azakupasani masiku ena. Mukalolera zimenezi ndiye kuti mwapereka blank check. Tikamakuwuzani kuti zikoli akuyendesa ndi mamafiya, musamaone ngati timangonena kapena kuti ndadya chamba. Ndi manena izi chifukwa zimachoka mkati momo. Muziwe kuti kuli maplani woopsa kwambiri. Inu mudapita kukapangisa press conference cholinga kuti mzimayi ameneyi asiye udindo wake. Malo kuti asiye udindo wake anakakuyankhani ndi aboma. Mneneri wa boma ndi amene anakayankha mawu kapena kalata yopita kwa wamkulu wa meki. Mudziwe kunena kuti pansi panopo pali zochitika zambiri zimene inu simukuzidziwa. Inu mudapempha zambirimbiri zonena kuti zichitike mu phase 1. Mudziwe kuti mukangolola kunena kuti phase 2 iyambe musanachite resolve zovuta za mu phase 1. Mudziwe kuti zimene zizi ndiye kuti mwalolera kunena kuti chisankho chili bwino kapena kuti kalembera ali bwino. Munthu okuba suma muyang'anira akuba kenako ndendi kumazapita ku polisi siku lina kumanena kuti unampeza akuba last week. Ngakhale ku polisiko akakufunsa kuti ngati unampeza akuba last week bwanji sunamugwire. Ndafuna ndikuwuzeni kuti pambali ya malamulo tikasatira malamulo ngati chinthu sichili bwino muchikuyenera kuti chiyimisidwe nthawi yomweyo. Kunja kuno kuli ndalama za ulere zimene zikuyenda ngakhale kwa anthu osiyanasiyana including ma-analyst. Palibe amene angabwere atalandira ndalama ndikukavomerezana nanu kunena kuti zinthu zili bwino kapena sizili bwino. Ayi, chifukwa adzakhala kuti iyeyo walandira ndalama. Maishu okhuzana ndi chisankho mwachitiretu resolve padakali pano ngati kuli extension ichitikiretu musanapite mu phase 2. Ndafuna ndikuwuzeni kunena kuti akuluakulu akumeki komanso aku NRB anatumiza mauthenga kwa anthu awo amene akupanga za NRB malo osiyanasiyana zakalembera kunena kuti akamulemba munthu kuti amene iye akufuna chanzika pamene akupita kumeki kuti akalembese akumamuuza kunena kuti nambala yako si kuchita apiye. Uwu ndi uthenga umene unachokera kwa akuluakulu a meki, NRB komanso a MCP. Ndicholinga kuti aoneke ngati sakunyoza malamulo a khoti amene analamula kunena kuti aliyense amene alibe chanzika azipita azikalembesa malo amenenso pali amekipo. Koma ziwani kunena kuti anthu ambiri ochokera madera osiyanasiyana kunkhotakota, Salima, Mulanje, Unzuzu ndi malo onse osiyanasiyana akuyimba mafoni kudandaula kunena kuti akalembesa chanzika chija mwalamu kuti akapite mu system ya meki sakupeza mu jeneyawo akunena kuti si kuchita apiye.
Izi ndi zina mwa izo zimene zikuchitika madera osiyanasiyana, ndipo tikunena panopa akuluakulu a MCP akuchita kunyamula ana ndi ana omwe m'malole kupita nawo malo akalembera magalimoto atavaka makaka awo a chipani cha MCP. Izi ndi nkhani zina zomvetsa chisoni, ndipo ndikufuna ndikuwuzeni kunena kuti Amalawi mukuyenera musamale. Padakali pano akuluakulu a MCP ena kumpoto makamaka kumzuzu akuoneka kapena aonedwa akugula zimene anthu alembesera kumeki zija zovotera kapepala kaja, akukagula kamene kajako. Ena akugulisa 5,000, ena ochenjera akuagulisa 200,000. Amalawi ndife anthu omvetsa chisoni kwambiri. Ndalama izatipesa zoona inu mukugulisa ufulu wanu wa 5 years ndi 5,000. Zoona mavuto mmene yalili m'Malawi muno, Amalawi zoona mwafika saizi yokagulisa ndithu chovotera chanu ndi 5,000. Mmene mukulirira Amalawi, mmene dziko liliri, inuyo mungalolere ndithu kumakagulisa chokavotera chanu ndi 5,000. Munayenera muzimvere chisoni komanso mumvere chisoni ana anu ndi mmene dziko likuyendera. Sindikumvetsa ndipo sinaye khulupirire ndikumva ndikulandira mafoni kunena kuti anthu ena makamaka azimayi kumzuzu akupita kumakakumana ndi akuluakulu a MCP kumakagulisa ndithu chovotera chawo ndi 5,000. Zana anthu amenyana kumzuzu pakana wina kupita ku chipatala. Tikunena pano analiso akugula zulo pa Zuzu Stadium, koma pamaso pa apolisi akuona palibe action imene akutenga. Ndiye izi mukhonza kuona kuti ngati inuyo a opposition simugwirizana, ngati mulolere kuti phase 2 iyambe musanachite resolve zovuta za mu phase 1, muziwe kuti inu mwathera pompo. Kuli bwino mukasanzike kuti mwinaso chisankho chisimu kuchifuna. Pano tikunena panopa ma monitors a MCP ambiri ali ndi zanzika, makhadi achanzika ambirimbiri, chifukwa agwirizana kunena kuti pamene munthu wabwera kuti azalembese ngati zina lake sili kuoneka akungomupancha ndi makhadi amenewo. Muziwiretu kuti pamenepo munthuyo wavoteratu. Oti amene akugulisa zawo zovotera zochokera kumeki akumavoteratu amene akuloweratu mu system. Ndipo ndikufuna ndipereke warning kwa inuyo wamkulu wa meki komanso wa NRB kunena kuti Malawi is bigger than you. Amalawi tu amangooneka ofasa, koma akafuna kuti siku limenelo anyunomuke, Amalawi amanyunomuka. Musaone ngati Amalawi ndi zisiru. Mukatenga zisankho izi ndikukhala kuti ndi za chipani cha MCP osakhala za ziko, siku lake ndi limodzi muzandikumbukira. Muziwiretu Amalawi kunena kuti MCP yayamba kampeni, ndipo yayamba kampeni mu system kapena kalendala ya kampeni isanayambe. Koma zimene zikuchitika ndi President Lazarus Chakwera zikuchita kuoneseratu kuti kampeni iyo ayiyamba, ndipo akupanga china chilichonse chotheka ndi cholinga kuti aonesese kuti zisankho zimene zizi azibere ndithu. Ndafuna ndikuwuzeni inu Amalawi mukhale otchera maso anu, musegule maso anu. Panopa boma latulusa anthu oopsa kupita m'mizimu kumakapanga chanzika, kumakagula chanzika. Ena akuchita kugula, ena apanga mapulogalamu okha ngati akupereka fetereza komanso maneti, ndipo akafika m'mizimu ngati kuna Ncholi akumanena kuti tiyeni tizipita kwa mfumu koma mbwerese chanzika chanu mukalandire neti. Akafika kumene kujako akumakopera nambala ya chanzika ija kuti munthu ulandire neti. Koma inu zoona Amalawi mwafika pogulisa ufulu wanu, kukagulisa chanzika chanu ndikukapereka nambala ya chanzika chanu, yeti mukuziwa kuti chimene ndi chofunikira chifukwa cha neti. Kodi ife ndi mtundu olozedwa, ndi mtundu wa anthu wanji?
Amalawi ndife anthu osusuka kwambiri, mukaona ndalama zimene akulandira anthu ndi kuchita exchange ndi chanzika komanso chovotera ndi ndalama yochepa yocheperatu, kusonyeza kuti ngati ili 5,000 ndi kuti pa chaka mukulandira 1,000, chaka chinacho 1,000 pakana 5 years 5,000. Tinayenera tizimvere chisoni kwambiri. Choncho inu a opposition mukapitiriza kugona, ndafuna ndikuwuzeni kunena kuti ujeni phase 1 ikuthamawa, ndipo ngati mulolere kuti phase 2 iyambe, muziwe kuti imeneyo ndi shauri yanu. Ndipo Amalawi inuyo ndikupempheni, Amalawi kunia kuti konse kumene muli, musalolere kugulisa chanzika chanu, musalolere kupereka chanzika chanu, musalolere kupereka kapepala kamene akukupasani ameke kuti muzavote. Muziwe kuti pamenepo mukangolola kupereka chinthu chimenecho mwavota kale. Iyi ndi system ya systematic kapena tinene choncho. Systematic ndi system imene ngakhale ku America Trump akulephera kumuvotera machini kapena system ikuvotera munthu mmodzi basi waboma. Iyi ndi system yoopsa kwambiri imene zisankho ku Malawi kuno sizayenda bwino. Ndikupempheni azimayi, umphawi inde ulipo, koma musamalire sogolo la ana anu. Kodi zisankho zikubwera zisizathu, zisankho zikubwera ndi za ana athu ndi ana awo. Ngati sitipanga chisankho chabwino chokuti boma ili litulukenso mukalowe anthu ena, muziwe kuti ichi ndi chiyambi cha mavuto. Panopa ali bize kukonzekera kubera zisankho, panopa anali ku meeting yawo imene akonzekera kuti azipha anthu. Ndafuna ndikuchenjezeni inu mayikaliyati kumene muliko, musamale kwambiri. Ku 44 mukamayenda kumeneko kwasegulidwa agalu, anali ndi meeting ku area 43 kukuchitani target inuyo kuti akuombereni akupangeni chipongwe. Ndiponso pali akuluakulu ena a DPP amene apangidwa earmarked ndi ena a opposition ngati chipani cha Ford UDF, kumene eno anthu apite akasiye mfuti mmakomo mwanu, akazikwirire pa mageti kapena mu mpanda. Zimene kusogolo kwake kwazapita apolisi akanene kuti mwapezeka ndi mfuti, ndicho cholinga kuti inu musapeze mpata oyimirira. Choncho inu mayikaliyati musamale kumene muliko, chifukwa meeting imene inali ku area 43 kutale center kumene akufuna azabereko masankho awo ndi inuyo. Izi ndikungonena chilungamo. Ndipo musamale ngati mmayenda kwakaumako pansi, musamale akufuna akupangeni chipongwe IMCP. Wina amene ukuyenera usamalire moyo wako ndiwe Namiwa, akuti wapangisa manyazi, ndiyewe usamale Namiwa, usamangoenda chisawawa. You need to guard yourself. Anthu awawa are ready to shed blood. Ndafuna ndikuchenjezeni inu nonse amayikaliyati komanso amayi achimwene chenamiwa kunena kuti anthu awawa akuti mwayalusa powakanira commission of inquiry yawo imene ikuoneka kuti anthu akana achita dictate kale zokambira nazo ndi ripoti akuziwa zimene ziti zizatuluke. Tinanena ife mbuyomu kunena kuti commission of inquiry iyi ndiyongofuna ya cover up ananenapo ena ngati antanyiwa. Ndikufuna Amalawi muchenjere kwambiri osalola manyaka amene wakuti apitirire. Ndi chifukwa chake uzakaona mwana kapena nkute kapena mwana wako olugalu wako akuguluma, uziwe kuti zinthu sizili bwino. Akulu otu anali kusalima kungozi uko, salima uko tikamachoka kuntakataka pangozi trading center alephera nsonkhano pamenepo anthu kuwatukwana. Mukanakhala anzeru inu IMCP mukanapita ku drawing board mukazifunse kuti kodi chikuchitika ndi chani, kodi anthu athu akutikana chifukwa chani. Tiona zinthu zimene sitinazione. Amalawi muona zinthu. Born Klindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, Tiye Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.
like, share, Malawian cameras, subscribe.